Ahi han kompañia Instant Shop Oversize ne'ebé lokaliza iha Fomento ida. Insidente ahi han ne'e akontese sesta-feira loron kraik iha loron 4 fulan Outubru, tinan 2024 iha Fomento ida, Dili. Iha insidente ne'e ahi han mutuk motorizada rua ho kareta ida, inklui sasán sira seluk ne'ebé iha kompañia laran, tanba bombeirus to'o tarde. Autoridade lokál Luis Camões haktuir insidente ne'e akontese iha tuku 5 loron kraik. Hafoin ne'e sira kontaktu kedas ba bombeirus no polísia. Maibé bombeirus to'o tarde kuaze minutu 40 nia laran, tanba lokraik oras fila servisu nian, entaun estrada mós macet, halo ekipa bombeirus to'o tarde iha fatin akontesimentu. Bombeirus konsege hamate ahi maibé la konsege salva sasán sira iha kompañia laran to'o ahi han mutuk. Mai iis tuku 5 balu, tuku 5 balu, mak agora mai ahi suar. Balu ne'e katak sira mak sunu roda. Maibé ha'u to'o mai iha fatin, ha'u ahi mak han duni. Ha'u kontaktu ba Delta Bus para mai diretamente, no mós bombeirus. Mai iis to'o oras, iis oras no bombeirus. Problema estrada loraik, ema sai servisu, tarde uitoan, konsege mate. No, ne'e akontese oras ke la hatene, tanba ne'e só bele husu ba na'in, ida na'in ba kompañia oversize. Bele hatene, fica limpa. Ami da autoridade, ami viziñu, komu suar kian, ami hotu halai mai, viziñu hotu halai mai, konsege. Ya. Ne'e só mesin sira ne'ebé produtu ba. Para kareta ba motór ba, kareta ida mak ne'e, maibé ne'e mate ne'e só, ahi mate aban ne'e, sira bele identifika sasán hira maka. Sin, aban ami sudah kontak ba suku. Ekipa balu ne'ebé husi MCI, no mós ekipa SKK husi suku ne'e, oh, segura do sira. Dala barak ita bele hatete. Imi mai husi ne'ebé, vale? Imi mai husi Listrika. Imi mai husi ahi-matan sira ne'ebé ita husi sunu husi dapur sira ne'e. Husi ohin imi haree ne'e anin, anin boot. Terus, biasa ne'e, ha'u hanoin ba komunidade, ba komunidade, ba komunidade satu, ha'u hanoin ne'e primeira vez. Enkuantu Primeiru Komandante Bombeirus Munisípiu Dili, Diogo Angelo Barreto esklarese, bombeirus to'o tarde tanba ekipa mós preokupa hela ho lixeira Tibar. Ne'ebé ema sunu halo ahi suar taka tomak komunidade sira ne'ebé hela besik iha ne'ebá nia uma, nune'e sira bá atende hela iha ne'ebá. Tanba ami komesa iha Dili to'o agora ami lixeira Tibar. Sunu fo'er iha ne'ebá be. Suar taka komunidade ne'e ami iha ne'ebá. Mas instante ami fila atu mai foti tan be, kolega bombeiru sira mak telefone fali ha'u. Dehan ahi han Fomento 1 ne'e, gudang ne'e ahi han maka'as. Mas grasas a Deus, unidade espesiál da Comoro ne'e, nia fila mai foti bee. Hodi loos ona. Telefone de'it sira tanba ami mamuk. Ami mai lokál ami mamuk ona, atu mai foti bee, atu fila fali. Telefone sira, sira atu sai sira loos ona, ahi ne'e ami rona tiha ona, armada tolu sai ona, hada, kapan. Ha'u tenta telefone fali diretór be saneamentu nian, tanba sira mós durante ne'e ami loron hira iha be Tibar ne'ebá, sira mós sei tangke hira haat ka lima ida la sala. Ne'ebé ha'u husu direta ha'u telefone nia, husu ba nia, nia dehan, ita bele ajuda, ha'u dehan diretór. Agora ita dook malu, ema dehan de'it ahi han maka'as gudang de'it Fomento 1 ne'e. Ne'ebé ami sai kedas iha ne'ebá, ho viatura sira-nian, ami to'o iha ne'e hodi apoiu kolega sira. Kareta hira mak ohin? Ohin ha'u to'o iha ne'e, ha'u iha liu husi telefone, husu ba unidade espesiál, sira mai viatura tolu. Ami mai fali lokál iha Tibar atu mai iha ne'e, viatura ida tan. Mai husi unidade ha'u-nian iha Caicoli, viatura ida, ho boot ne'e, boot ne'e bee la iha be, nia sei enxe hela. Ne'ebé tama iha ne'e, viatura lima mak mai. Depois, apoiu mós la, ho maluk sira kompañia LM Loi, ho tan ne'e, sufisiente la lima rua ne'e. Bee mak liu fali ahi. Hanesan ohin ne'e, konforme hanesan esperiénsia husi bombeirus nian, primeiru ita haree anin mós iha. Se apoiu ida másimu hanesan ne'e, ita sente be servisu ne'e ki'ikoan. Sé mak dehan bombeirus hanesan servisu dupla hela hanesan ne'e, bele kaer. bele kaer. Graças a Deus, la akontese ida-ne'e. Unidade Espesiál komu nia rabat liu, nia mai SB, nia mai uluk tiha. Ne'ebé ha'u kontente la halimar ho maluk sira ne'e, mós apoiu hodi be dada Mangueira ajuda bombeirus, ha'u apresia ho maluk sira iha momentu ne'e, ha'u apresia. Ha'u to'o mai ikus, ha'u kareta saneamentu sira mai to'o, kolega sira Unidade Espesiál, sira mak, nanti sira sei foti relatóriu ne'e, sira mak ema primeiru be tun iha lokál sira. Sira sei pasa relatóriu mai ami sira. Ha'u labele bisikleta, mas suara motorizada ida mak la tan hela. Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl Domingos Mariano Reis simu informasaun husi APC katak kompañia Insta Shop Oversize ahi han iha tuku 5 lorokraik ne'e. Hafoin simu informasaun, nia orienta kedas ekipa bombeirus apoia husi SEATOU tun direta ba fatin akontesimentu hodi hamate ahi. Ita-boot sira asiste hotu, ohin situasaun inséndiu ne'ebé maka afeta loja, indústria Intan Shop iha Fomento nian, ne'ebé hahú iha tuku 5 liu minutu 27. Ha'u iha ona ponte Comoro nian, depois ha'u orienta kedas ita-nia ekipa bombeirus, auto tanke neen, i hetan mós apoiu husi SEATOU nia auto tanke rua para supply bee, i ita konsege kombate. Ita konsege kombate i la alarga ba komunidade sira, no mós kompañia ida ne'ebé maka besik iha ne'e. Primeiru, ita tenke hatene uluk vítima afeta sira ka lae, afeta na'in ne'e ka lae, ne'e primeiru. Segundu maka ba materiál ka rikusoin sira ne'ebé maka sira iha. Maibé, hakarak hatete de'it katak Autoridade Protesaun Sivíl, bazeia ba Dekretu-Lei númeru 7/2021 nian, sei fó rekuperasaun ba vítima. Ba vítima ida ne'ebé mak afeta por kauza dezastre, ne'e? Ida ohin ne'e dezastre. Ne'ebé, ba nia rikusoin sira ne'ebé mak ho kuantidade boot, ne'e la'ós responsabilidade husi Autoridade Protesaun Sivíl. Ne'e indústria ida ne'ebé maka kona-ba publisidade nian. Entaun, ohin parese patraun sei preokupa uitoan hela. Depois, teknikamente, depois mak ita-boot sira husu to'o patraun dehan mais ou menus nia lakon, nia patrimóniu ne'e hira. No iha inséndiu ne'e, ahi la da'et ba komunidade nia uma ne'ebé besik ho kompañia refere. Reportajen Novai Magno, Matias da Costa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.